Pernahkah Anda merenung tentang keindahan hikmah ilahi dalam Al-Quran melalui lensa matematika? Al-Quran sebagai panduan utama bagi umat Islam mengandung potongan-potongan hikmah ilahi yang memberi petunjuk tentang berkat penciptaan dan kesatuan Tuhan. Dalam penelitian ini, kita akan melihat lebih dalam arti konseptual tentang keberadaan Tuhan, kesatuannya, bahasa pertama, dan peran struktur bahasa, serta bagaimana konsep-konsep ini dapat dipahami dalam konteks matematika. 1. Kehadiran Tuhan dan kesatuannya. Surah Al-Baqarah 2:22 menunjukkan konsep kesatuan Tuhan dalam matematika. Dalam matematika, angka 1 merupakan identitas pengali, konsep yang mirip dengan konsep kesatuan Tuhan yang tidak ada duanya. 2. Bahasa pertama dan wahyu. Surah Al-Alaq 1:5 menunjukkan relevansi pembelajaran dan pengetahuan. Sebagaimana matematika digunakan untuk mengungkap pengetahuan baru, surah ini menunjukkan bagaimana pengetahuan diberikan melalui wahyu. Angka sebagai struktur bahasa. Surah Al-An'am 6:141 menyebutkan variasi dalam penciptaan yang dapat dilihat sebagai metafora untuk variasi dan keteraturan dalam matematika. 4. Pemahaman filosofis. Surah Al-Baqarah 2:55 ayat kursi. Ini mencakup konsep keterbatasan manusia dalam pengetahuan mereka sebanding dengan batas yang ada di matematika. Kesimpulan, Al-Quran sebagai sumber petunjuk utama bagi umat Islam menggambarkan keindahan hikmah ilahi melalui konsep keberadaan Tuhan, kesatuannya, bahasa pertama, dan struktur bahasa. Dengan membandingkannya dengan lensa matematika, kita dapat melihat bagaimana konsep-konsep ini berinteraksi dan bersifat komplementer, memperkaya iman dan penghargaan masyarakat terhadap kebesaran dan kesatuan Tuhan, dan membimbing baris forward dan mip sesuai its strength. Bergerak ke arah timur, kita akan berlabuh di tanah India Purba. Di sini kita melihat bagaimana sistem nombor Hindu-Arab dan konsep sifar berkembang dan mencapai tahap kemajuan yang luar biasa. Kemajuan ini bukan sahaja menyerlahkan kepentingan pengiraan, tetapi juga meletakkan asas penting untuk kajian algebra dan disiplin matematik lain. Tetapi, biar kita sejenak melangkah jauh dari India dan alih pandangan kita ke Timur Tengah. Di sini, kita jumpa Quran, kitab suci yang dihormati oleh umat Islam di seluruh dunia. Quran telah ditulis dengan struktur nombor yang khusus dan unik. Sebagai contoh, dalam surah Al-Baqarah, ia memaklumkan, dan Allah telah menciptakan langit dan bumi dengan kebenaran, dan supaya setiap jiwa dapat dibalas dengan apa yang ia usahakan, dan mereka tidak akan dianiaya. Ayat ini diperincikan dengan 19 huruf Arab, 6 kata, dan 3 klausa, membuktikan struktur nombor yang terperinci dan cermat. Struktur nombor ini bukanlah insiden kebetulan. Sebaliknya, ia adalah sebuah contoh indah bagaimana Quran mengintegrasikan struktur nombor dalam penulisannya, menunjukkan betapa pentingnya struktur ini dalam membentuk Quran. Kita kini kembali ke India Purba dan sistem nombor Hindu-Arab yang mereka kembangkan. Kemajuan dalam sistem nombor ini dan pentingnya konsep sifar bukan sahaja membentuk disiplin matematik seperti algebra, tetapi juga membantu menerangkan dunia di sekeliling kita. Begitu juga, struktur nombor dalam Quran telah membantu membentuk kepercayaan dan budaya kita. Ia membantu kita memahami betapa pentingnya nombor, tidak hanya dalam matematik, tetapi juga dalam memahami dan memaknai pesan suci Quran. Struktur nombor dalam Quran dan matematik adalah dua lensa yang berbeza tetapi saling berkaitan untuk memahami dunia. Masing-masing menawarkan perspektif yang unik dan penting dalam memahami dan menjelaskan realiti yang kita alami sehari-hari. Perjalanan intelektual kita selanjutnya membawa kita ke zaman Yunani kuno, di mana gergasi matematik seperti Euclid dan Pythagoras meletakkan batu asas bagi geometri dan merumuskan teorem yang masih menjadi asas pengajaran di sekolah-sekolah di seluruh dunia hari ini. Pencapaian mereka mencerminkan kesantunan dan kebijaksanaan yang ada dalam matematik, memberikan kita kaedah sistematik untuk memahami dunia yang kita tempati. Namun, pemahaman kita mungkin tidak akan lengkap tanpa mengaitkan hal ini dengan ayat-ayat dalam Quran yang mendukung gagasan bahwa struktur Quran itu sendiri adalah bergantung kepada struktur angka. Al-Quran berulang kali menekankan pentingnya nombor dan matematik dalam membentuk harmoni dan keseimbangan dalam alam semesta kita. Sebagai contoh, dalam surah Al-Mulk, Allah berfirman, "Yang telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Kamu tidak melihat pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah ketidakseimbangan apapun. Maka pandanglah sekali lagi, adakah kamu melihat sebarang celah?
Ini memberikan kita pandangan yang lebih mendalam tentang bagaimana geometri dan matematik seperti yang telah ditetapkan oleh Euclid dan Pythagoras dapat membantu kita untuk memahami dan menghargai kebijaksanaan dan ketertiban yang telah ditetapkan dalam ciptaan Tuhan. Inilah titik perbandingan antara lensa Quran dan lensa matematik. Lensa Quran menawarkan pandangan yang mendalam dan menggugah tentang alam semesta, dengan penekanan pada harmoni dan keseimbangan yang diciptakan oleh Tuhan. Sedangkan lensa matematik memberikan kita alat untuk menganalisis dan mengukur harmoni dan keseimbangan tersebut. Kedua-dua lensa ini, meskipun berbeza dalam pendekatan mereka, akhirnya bersatu dalam tujuan mereka untuk menjelaskan dan memahami dunia di sekeliling kita. Oleh itu, kita dapat melihat bagaimana Euclid dan Pythagoras dan ajaran Al-Quran bersatu, memberikan kita cara untuk memahami dunia di sekeliling kita melalui lensa yang berbeza, tetapi saling melengkapi. Bahasa matematik yang universal ini, walaupun bersifat abstrak, boleh ditafsirkan oleh siapa saja, di mana saja di dunia, tanpa memerlukan penterjemahan. Keuniversalan ini mengekalkan keindahan dan ketertiban alam semesta, menonjolkan harmoni antara pengetahuan sains dan keyakinan. Bahasa Arab juga memainkan peranan penting dalam menyebarkan pengetahuan matematik semasa zaman keemasan Islam. Namun, matematik itu sendiri adalah bentuk awal bahasa yang melibatkan konsep dan simbol abstrak yang difahami secara universal. Ini menekankan keuniversalan matematik dan kepentingan perkembangannya dalam pelbagai budaya. Untuk menjelaskan dengan lebih lanjut, kita lihat Al-Quran melalui lensa matematik dalam struktur nombor. Sebagai contoh, dalam surah Al-Mulk, ayat 3, Allah SWT berfirman, Dia yang menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Kamu tidak melihat pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah sesuatu yang tidak seimbang. Maka pandanglah sekali lagi, adakah kamu melihat sesuatu yang tidak seimbang? Ayat ini menunjukkan penggunaan nombor dan matematik dalam struktur alam semesta, yang mencerminkan struktur Al-Quran itu sendiri. Ia menunjukkan bagaimana struktur nombor yang merupakan sebahagian daripada bahasa matematik, digunakan dalam struktur Al-Quran. Dalam konteks ini, terdapat perbandingan menarik antara lensa Al-Quran dan lensa matematik. Lensa Al-Quran melihat dunia sebagai sebuah ciptaan Tuhan yang seimbang dan harmoni. Sebaliknya, lensa matematik melihat dunia melalui struktur dan susunan nombor. Kedua-dua lensa ini, walaupun berbeza, memaparkan gambaran yang sama tentang alam semesta, sebuah gambaran keharmonian, ketertiban dan keserasian. Istimbar merupakan penegasan yang kuat tentang keuniversalan matematik dan bagaimana ia berinteraksi dengan dunia dan agama kita, nescaya teks Islam dan Al-Quran. Untuk merangkumi semuanya, matematik sebagai bahasa universal telah berkembang merentasi zaman dan tamadun-tamadun kuno sebelum bahasa Arab menjadi alat utama penyaluran ilmu. Rujukan dalam teks-teks agama yang menceritakan keajaiban alam semesta telah memberikan perspektif spiritual kepada pengetahuan matematik. Oleh itu, perjalanan ini menekankan bahawa matematik adalah suatu ilmu yang universal dan pentingnya penyelarasan antara sains dan kepercayaan. Keindahan matematik terletak pada universalitinya, kebebasannya dari budaya dan geografi, serta kemampuannya untuk menjelaskan dunia sekeliling kita, menghubungkan waktu masa lalu, masa kini, dan masa depan. Namun, kita juga perlu mengingat dan memahami bahawa matematik juga memainkan peranan penting dalam struktur Al-Quran. Struktur Al-Quran dalam banyak hal adalah bergantung kepada struktur nombor. Sebagai contoh, surah Al-Fatihah yang terdiri daripada 7 ayat mencerminkan struktur nombor. Begitu juga dengan Al-Baqarah, surah terpanjang di Al-Quran, mengandungi 296 ayat, nombor yang juga erat kaitannya dengan matematik. Dengan melihat ayat-ayat Al-Quran seperti, dan kami menjadikan segala sesuatu dengan timbangan, fumpor, dan sungguh dalam penciptaan langit dan bumi, dan pertukaran malam dan siang, ada tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal. Surah Al-Imran, kita dapat melihat betapa pentingnya nombor dan matematik dalam memahami dunia dan agama kita. Ini menunjukkan bagaimana matematik dan kepercayaan bisa berjalan seiring, membantu kita memahami dunia di sekeliling kita dari kedua perspektif tersebut. Dari sudut pandang matematik, kita merujuk kepada logika dan bukti-bukti konkret, sementara dari sudut pandang Al-Quran, kita merujuk kepada pemahaman spiritual dan teologi. Keduanya saling melengkapi dan membantu kita merangkumi pemahaman yang lebih mendalam tentang dunia kita. Keajaiban matematik dalam Al-Quran tidak hanya mencerminkan keindahan struktur nombor,
tetapi juga kehebatan dan kebijaksanaan pencipta semesta ini. Ini adalah bukti bahwa matematik dan agama dapat bersatu untuk memberikan kita pemahaman yang lebih holistik dan seimbang tentang dunia. Dalam perjalanan spiritual kita yang dalam, kita terjun ke dunia matematik sebagai bahasa, sebuah alat universal yang digunakan untuk mendeskripsikan dan berkomunikasi tentang konsep abstrak, pola, dan hubungan antara berbagai entitas matematik. Mirip dengan bahasa lain, matematik menggunakan sistem simbol dan notasi untuk menyampaikan konsepnya. Matematik memiliki tata bahasanya sendiri, satu set aturan yang mengatur struktur ekspresi dan persamaan matematik. Tata bahasa ini digunakan untuk merangkai simbol dan angka menjadi pernyataan matematik yang penuh arti. Variabel berfungsi sebagai wadah, mewakili nilai yang tidak diketahui atau berubah, memungkinkan kita untuk menyelesaikan masalah dan persamaan yang rumit. Struktur logis matematik dengan prinsip deduksinya memungkinkan kita untuk membangun bukti dan memvalidasi teorema, menciptakan pondasi kuat untuk penalaran logis. Tepat di titik ini, mari kita membawa Quran sebagai contoh untuk melihat bagaimana struktur angka memainkan peran penting. Sebagai contoh, dalam surah Al-Baqarah ayat 104, Allah berkata, "Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, dan silih bergantinya malam dan siang, dan bahtera yang berlayar di laut, membawa apa yang berguna bagi manusia, dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air, lalu dengan air itu, dia hidupkan bumi setelah mati. Lalu dia biarkan di bumi itu segala jenis binatang, dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan di antara langit dan bumi. Sungguh, terdapat tanda kebesaran Allah bagi kaum yang memikirkan." Ayat ini membuktikan bahwa struktur dan pola dalam alam semesta, yang bisa dijelaskan melalui matematik, berfungsi sebagai bukti keberadaan dan kebesaran Allah. Ini mendukung gagasan bahwa struktur tergantung pada struktur angka. Dalam konteks ini, kita melihat bahwa Quran dan matematik menawarkan dua lensa yang berbeda, tapi saling melengkapi untuk memahami alam semesta. Quran memberikan kita cara spiritual dan metafisik untuk merenungkan penciptaan dan tujuan dari segala sesuatu. Sementara matematik memberikan kerangka logis dan rasional untuk menganalisis dan memahami pola dan struktur dalam alam semesta. Keduanya menunjukkan keindahan dan kesempurnaan dalam penciptaan dan membantu kita memahami lebih baik bagaimana dunia bekerja. Matematik juga melampauinya dengan menemukan aplikasi di dalam konteks dunia nyata. Ia digunakan untuk memodelkan dan menyelesaikan masalah dalam berbagai bidang, dari fisika hingga ekonomi, kejuruteraan hingga sains sosial, dan lebih jauh lagi. Ia adalah bahasa yang dapat mengungkapkan konsep sangat abstrak dan realiti konkret dengan kefasihan yang sama. Sebagai kesimpulan, dengan menggunakan bahasa matematik, kita manusia dapat menyampaikan ide-ide kompleks, membuat argumen logis, dan memodelkan fenomena dunia nyata. Ia memberikan kerangka kerja yang kuat untuk menyelesaikan berbagai masalah di berbagai bidang kehidupan, mewujudkan universalitas dan relevansi.